Upah nyan murah. Apa naik nak ambil order? Laju nak. Ni pikir apa kata? Sambung banyak dah. Abang. Abang. Lakoe kat mana? Beukriuk. Eh? Adik. Hai. Bra, bra, bra. Bra. Bra, bra, baka mai gong. Bra ni. Maya. Agam pemimpin, beutôi, beutôi. Ada ureueng agam yakin dah. Hei, ureueng agam, ureueng agam yakin dah. Potong itu, kasih anjing aja. Ureueng agam ka aneuk ya, keuinang ya. Nyan, ban peurumoh geuduek-duek. Tiep bak giri, na peurumoh geuduek. Ban dua, dek, ka pakai jilbab, dek. Itu peurumoh, santai. Saya ureueng agam. Oh. Ureueng agam. Hah? Oh, Haji. Dek. Dah bila masa kau? Pernah, lôn tinggai. Haji, ngon becak. Lôn thôn 2000 lôn kawin. Oh, tiga. Hah? Apa beli dua? Belah liu. Oh, belah liu. Mana mungkin kan? Lôn thôn bak bunda. Bunda. Kau kah, apa kah? Pakai baju laju. Mana kau tinggal yang kau tinggal yang kau. Yang betul fikir habis. Ya, dah senang ke? Ya, apa boleh? Betul. Oh, Rina bertiga tahun boleh. Kan yang itu soleh Rina tak jadi. Di rumah. Di rumah lah kadang. Ada nanti. Ngajak bak dakwah Rina tu jalan lalu. Dia cari dia. Di rumah lagi Bang Ali. Jadi mana ni? Kita nyoe nyang penting soleh kan di rumah. Mak di rumah cari. Ah, ikat, oh, boh budak-budak di rumah. Boh wangi-wangi. Boh gede-gede bacut, ada genteng-genteng di bibit agak wangi bacut. Oh, ikan, dek, oh, ada rumah di bawah lakok. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Alah, hai dia hantu, hantu nyoe. Lupa juga. Di ureueng inong meunan, tapi meunajak bak pesta. Nyoe lakèe meu'ah lôn ulang-ulang dari tadi. Kita lah ureueng inong jak bak pesta. Eh? Bajèe seragam. Ulang promosi. Seragam. Batah. Silap cingklak. Ureueng tumbon. Siuroe lhèe goe gantong tapak silop. Hai theun di tapak silop ma. Innalillahi wa inna ilaihi. Alah, hai kami ha, tega. Nah, ajak bak pesta. Ureueng inong macam model. Ureueng agam mana cantik? Nama dia cantik biasa. Ureueng inong bagi dah. Ureueng agam. Kenapa dia betik selalu-selalu? Mana pun, ureueng inong meunajak bak pesta gob budaya tu. Nyang lôn peugah lom tu, ureueng inong meunajak bak pesta gob tidak syahdu. Antri pun, bak antri kada syahdu. Kalau kena sang antri. Kak ni ikut, Kak Nah ikut. Dua sahabat karib. Ha, tengah antri. Nyan muka jih. Halo, halo. Khanduri gob. Oh, baik. Ha? Oh. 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 Ikut Kak Ni ikut. Makro. Ha? Tu. Ram kilah. Ya, duduk. Nyan buet, ya. Siro kau. Siro kau. Nyang lucu cok nyang kuah le, cok nyang kuah tok. Karena abah meulipstik. Hah? Apa bading? Oh, unjuk kunyung. Beo je. Nyan teungoh duek bak video bu, ada syarat. Mata teulinto baru darah baru. Kheun Kak Ni bak Kak Nah. Nah. Ada linto. Hancur. Ipah dua, ya. Icam pun icam. Nyang mulai ni juru dongker. Lôn sekarang tiap mutiet bak lagob deh. Urusan bah meunan deh bodoh. Nah, ilôn hai mutiet dah, nyai gampông lôn. Ureueng inong asai ka gob pesta, kayak jeuet bawaan gob. Sama dah kamar jeuet. Biasa macam. Alah, tak lama aku. Mak hana peureulee. Hai lakoe, beukreueh bacut lakoe. Lakoe, beumeugaya bacut. Lakoe, jeuet ureueng inong. Ureueng inong hana pakai jilbab tanggung jaweueb lakoe. Ureueng inong hana biang beuet tanggung jaweueb lakoe. Ureueng inong hana seumayang tanggung jaweueb lakoe. Ureueng inong jauh ngon Allah tanggung jaweueb lakoe. Nyang meunandum, nyang geutanyong lé Allah singoh adalah lakoe-lakoe. Ureueng inong teunang mantong, kareuna droe pasti hana geutanyong lé Allah meunyo hana geuyue lakoe. Tapi meunyo ka lheueh geuyue lakoe, maka nak bèk syirik kiban teungku, nak bèk syirik tajak beuet, nak bèk syirik tadeungoe beuet, tadeungoe surah beuet, supaya tanyoe geupeujeuôh lé Allah daripada syirik. Syirik hana geupeuamphon desya, hana geutueng buku catatan amal lé Allah bak malam nisfu Syakban. Nyang keudua. Mak, nyang keudua nyang hana geutueng amal bak malam nisfu Syakban adalah aneuk-aneuk durhaka keupada ureueng chik. Aneuk-aneuk nyang hana sayang keu mak keu ayah. Aneuk-aneuk nyang han tem patéh mak ngon ayah. Aneuk-aneuk nyang deuet mak ngon ayah. Aneuk-aneuk nyang durhaka keu mak keu ayah. Hana geutueng bak malam nisfu Syakban. Mak, lheueh Allah di donya nyoe adalah ureueng chik. Wakil Tuhan di dunia nyoe adalah ureueng chik. Lôn peugah saboh ceurita lakèe meu'ah. Kiban ureueng nyang sayang keu ureueng chik, geupeuagong-agong lé Allah Subhanahu Wa Taala. Hana patéh, peuncut buka saboh YouTube, buka Google, tuléh bak Google, mak. Bukan tuléh, ayah, abah, tuléh bak Google. Uwais Al-Qarni dan ibunya. Tuléh, Uwais Al-Qarni dan ibunya. Meunyoe neutuléh nyan, iteubiet ceurita nyan. Ceurita kiban Uwais Al-Qarni yang menjadi anak berbakti, kemudian dia dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ngieng keunoe. Uwais Al-Qarni tinggai ngon mak. Nanti dia kalau keudroe bak YouTube peugah ilôn. Tinggai ngon mak. Uwais Al-Qarni peue buet teungku, gobnyan buet keu teungku geumeukat-meukat eungkôt sie pajak. Tukang jagal keu meukat-meukat eungkôt sie. Raga na saboh deungoe nyan. Watèe raga nyan teungku, asai beungoh lheueh geuseumanoe mak, lheueh geupakèk bajèe mak, lheueh geubi khanduri sarapan keu mak, geucok mak, geupeuduek lam raga. Lam raga geupeuduek, geuba pajak. Lheueh geupeuduek raga, geupeuduek ba pajak. Trok keudeh geupeuduek likot. Watèe geupeuduek likot teungku, asai ka trok cok uroe geucok mak geuba meuseujid jak seumayang. Asai ka trok cok uroe geucok mak geubi bu, nyan ban sayang keu mak. Bak saboh uroe, tapi ingat, mak Uwais Al-Qarni na peunyakét nyoe. Bak jaroe wie na peunyakét supa. Maka ureueng-ureueng gampông jipeujiôh daripada rumoh Uwais Al-Qarni. Alasan bèk sampai menular. Meunyoe jinoe gampông, rumoh Uwais Al-Qarni keudeh mak, agak peulosok bacut. Ureueng han tem jak, ureueng han tem kalon, ureueng han tem tegur Uwais Al-Qarni dan mak. Meuninggai, ka. Bak saboh uroe mak, Uwais Al-Qarni peureulèe that meurumpok ngon, lakèe meu'ah, meurumpok ngon Nabi. Geukheun bak mak geumalak, "Mak, lakèe meu'ah, Mak. Nyoe, nyoe, pat putra nyoe. Mak, lôn hawa that, meusén that meurumpok ngon Nabi, Mak. Mak neubi idin lôn, Mak, jeuet. Ho ka neujak, lôn nak meurumpok ngon Nabi, Mak." "Na trép, hana trép, Mak, lhèe uroe sagai. Siuroe lôn jak, siuroe lôn woe, eunteuk siuroe lôn meurumpok ngon Nabi, Mak." "Oh meunan?" "Nyoe, Mak." "Oh gèt. Man lôn kiban?" "Hana, Mak. Lôn siapkan bajèe, lôn siapkan makanan, lôn siapkan untuk bersuci mak ie, eunteuk mak tinggai meunan ngon lôn. Lôn peuduek toe eunteuk ngon mak." "Gèt. Droe sabé-sabé ngon lôn ka jaga lôn ka kalon, jak keudeh bak Nabi." Geuék lah kuda, beungoh nyan beurangkat lheueh lakèe idin bak mak geuh, beurangkat neukalon berbakti. Geuék kuda. Jiôh mak. Rumoh Uwais Al-Qarni ngon rumoh Nabi jiôh mak. Karab trok u Meukah mak, teuingat keu mak. Meunyoe hinoe ék lhok nibong karab trok u Meukah, teuingat keu mak. Mak, pikeran u likot, u likot, u likot, u likot, u likot pikeran. Ya Allah, lôn peureulèe meurumpok ngon Nabi, tapi teuingat that lôn keu mak lôn, ya Allah. Tiba-tiba mak geupeudong trok kuda. Geukheun bak kuda, "Kuda, lôn teuingat that keu mak lôn, kuda. Lôn hana mungken lôn peutinggai mak lôn. Nyoe aléh ka lheueh geumanoe, aléh ka lheueh geupajoh bu, mungken mak lôn bak geucok bu rot pingan, bak geubeudôh mungken reubah, mungken meuteulah jaroe. Hana mungken lôn peutinggai mak lôn. Kuda, tabalek beuh." Ikheun kuda, "Oke, balek." Balek mak. Trok keudeh, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Hana ureueng jaweueb. "Assalamualaikum." Peutamong ju mak. Ban geukalon mak ka teuéh, mata ka teupet. Geucok geupeuriksa, geucok geupumat, nyan cara kalon ureueng meuninggai. Di mak ka pernah-pernah meuteu na ureueng di sampéng rumoh, lingkungan-lingkungan ureueng sakét. Nyang peuleuheun mak, bèk sampai gob kalon meuninggai, ka teupeugah meuninggai. Na peugah pengumuman, "Peue imum, peue imum. Kak Ti ka meuninggai." Untuk hana gak lapor siapa, ka peugah di pengumuman, "Kak Ti ka meuninggai." Geupeugah Kak Ti, "Tolong." Kiban cara ureueng ka meuninggai takalon tinggai nyang phon. Peuduek jaroe nyoe. Meunyoe na nafah mantong, atau nafah jih leumoh, na mantong. Nyang keudua, mat inoe. Na meugrak peue hana? Tapi nyan hana, kadang-kadang meunyoe ureueng ka tuha sakét, ka leumoh, jaroe meugrak-grak nadi. Nyang keulhèe paléng mangat, nyan akurat. Ureueng ka meuninggai keuéh atau kalau ureueng meuninggai, cok jaroe culok keunoe. Meunyoe lewat, keunoe, deuh, hana meuninggai. Meunyoe hana lewat, ka meuninggai. Karena secara ilmu kedokteran, hinoe mat adalah saraf. Meunyoe ureueng mantong udép, taculok jaroe keunoe, gli, maka meubeuet jaroe bacut. Meubeuet ngon nyoe. Peue? Peue nyoe? Peue? Ah, pinggul. Hana patéh titèh, teungoh saboh. Lakoe droeneuh keuéh. Jiculok jaroe. Meunyoe memang teubeuet, gohlom maté. Meunyoe memang hana lé teubeuet, berarti ka maté lakoe droeneuh. Nah, meunyoe tanyong lakoe, udah diculok-culok jaroe teubeuet keunoe. Hana, keunoe ka maté pukul. Karena keunoe tiep uroe hana seumayang, lagèe ureueng maté ka. Dia pegang-pegang na, maté, lupa, maté lakoe, maté yo. Jadi meunan. Geuklik ubé raya Abu Sar Korni, Mak. Tuanku, keukalan jeuet lôn raya. Na ijak? Yo, puji mana ijak. Ureueng inong kan na tak ijak macam ayah tu. Kita mana kalau dia belum na ijak mana? Ya, kok bisa ureueng inong tu belah? Nyai gampông tu kan kemudian-kemudian tu, ayah tu orang. Di gampông tu ureueng inong, ni kaki tu medu, yue bak jambé gok, hana lé. Nyan beungoh-beungoh tu yue bak jambé. Nya, jilbab bak jaroe keunoe ulèe. Kak ni, Kak Lamah, Kak Ti, Kak Sanah, tu. Nah, jilbab. Rengkut, rengkut. Tu nah. Pak, dua lakoe tanya, "Dek, aneuk kasut jilbab ke?" Alah, sun that, Kak. Sampai di enam-enam ni. Kenapa bajèe daster? Bajèe daster kan bajèe éh. Hana cocok dari bibit luwa. Pakon? Bajèe daster raya kaki. Nyoe dah dikui, insya Allah. Bajèe daster bukan beti. Pasti. Nyan pulang bulèe geuti jih ka bagoe. Jeuet tareuk bulèe geuti, bulèe bonding. Lewat tu. Nyan, hai, bajèe daster, Kak Ni, Kak Nah, Kak Sanah, Kak Ti. Bah lewat eungkôt. Bapa, Kak! Eungkôt! Kak Ti gandong. Di bawah kah keuneuk mana? Sisi Honda. Jok teumpat eungkôt beutôi di bang baka. Pasti beutôi. Ha, mungkin eungkôt di ateueh. Doi. Trok beutôi kak-kak nyan kalon eungkôt. Sa kalon. Bang, nyan padum, Bang? Bang, maka, kita nak makan. Bang, eungkôt buku nyan. Jadi meunan kalon. Padum, Bang, nyoe? Padum sikilo, Bang? Sikilo, nyang padum. Geukheun bang baka, nyan dua boh 2 kilo. Nyan ban jingkot nyan. Hana payah timang lagèe teungoh bang baka. Di bang baka, di teungoh nyambut ni. Hai. Mak. Hai. Jilbab na dipakai. Pakai jilbab. Bèk dipeudeuh aurat. Nyan aurat droe dikeulakon nyoe. Bèk rata agam kalon aurat droe. Pakai jilbab. Di rumoh hana payah pakai lampu. Tok nyoe mantong. Nyan kan, di rumoh balot, balot, balot. Pakai trok luwa nyang ka tong peugah lé. Di rumoh, ya Allah, ka keunong bajèe batik, keunong meunoe, keunong keudeh. Di bajèe daster, bèe blender nyan, hana pinah-pinah lé. Watèe lewat, bèe blender tadi. Hana mantong-mantong. Tiep ureueng agam teuleupah nyoe, hana bloe-bloe bajèe peurumoh, pelit dong. Meunyoe peureulèe peurumoh cari, kasih bedak-bedak Wardah MS Glow, meunan lah. Pakai bedak-bedak. Nyoe gadoh, peurumoh nyoe peugah, peugah, "Teungku, peurumoh lôn Teungku kan ka bèe abu, Teungku." Kiban hana bèe abu lam blang kamoe. Abu-abu di ikot teuh. Jadi meunan. Hai, mak, kah, nyoe apa? Meuninggai, mak. Geuklik ubé raya Uwais Al-Qarni. Watèe geuklik Uwais Al-Qarni, Teungku, nyang cukup geuklik lom, hana soe tulông Uwais Al-Qarni. Hana soe bantu peukafan jeunazah. Hana soe bantu seumanoe mak. Hana soe bantu sapeue-sapeue. Pakon hana soe bantu? Karena dia iék peunyakét kurab nyan, iék peunyakét kusta nyan bak ureueng nyan. Maka tinggai Uwais Al-Qarni, mak Uwais Al-Qarni. Maka Uwais Al-Qarni tinggai sidroe. Di Meukah Nabi mak neupeugah bak sahabat sira geuduek, "Hai sahabat lôn, tajak bak saboh gampông Pulan bin Pulen, tameurumpok ngon aneuk muda nyang beunama Uwais Al-Qarni. Tajak bak Uwais Al-Qarni, tasampaikan saleuem lôn bahwa lôn cukup rindu keupada Uwais Al-Qarni." Maka beurangkat, geutanyong lé sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, kiban ciri-ciri Uwais Al-Qarni?" "Na tanda peunyakét cupak bak jaroe wie." Nabi ka lheueh meurumpok ngon Uwais Al-Qarni. Gohlom, Nabi ka neuturi Uwais Al-Qarni, geupeugah lé malaikat Jibril meunan tanda-tanda Uwais Al-Qarni. Hana geupeugah peue keuleubehan Uwais Al-Qarni. Beurangkatlah sahabat dari kota Mekah menuju ke kampung yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Trok bak gampông nyan tamong sahabat bak meuseujid seumayang. Mak, biasa seumayang luhur, seumayang asa bak meuseujid sahabat. Bak ujong na sidroe aneuk muda mak teungoh iduek. Iduek ibeuzikir lé seumayang. Iduek ibeuzikir aneuk muda nyan. Geujak sahabat geutanyong bak aneuk muda nyan, "Assalamualaikum, hai aneuk muda." "Waalaikumsalam, hai ureueng tuha." "Aneuk muda, di kamoe nyoe adalah dari kota Mekah, sahabat Nabi. Di kamoe meujak keunoe untuk meurumpok ngon sidroe peumuda nyang beunama Uwais Al-Qarni. Pat toh rumoh Uwais Al-Qarni?" Geukheun lé Uwais Al-Qarni, "Lôn Uwais Al-Qarni." "Oh, droe. Hai, bèk bohong. Kamoe sahabat Nabi. Bèk peungeut-peungeut. Uwais Al-Qarni na peunyakét cupak bak jaroe wie." Geukheun lé Uwais Al-Qarni, "Nyan patéh, ha, neukalon. Na peunyakét lôn." Geukalon teuk lé sahabat, aneuk muda nyoe biasa mantong, peue keuleubehan. "Aneuk muda, di kamoe geujak lé Nabi. Di droeneuh ka lheueh meurumpok ngon Nabi." "Na baroesa na jak bak Nabi, hana jadi lôn jak, kana teuingat lôn keu mak lôn, lôn woe lom." "Jadi ka lheueh meurumpok ngon Nabi?" "Gohlom." "Man Nabi geuturi that droe?" "Oh, peue lôn? Lôn na meurumpok, na ka meurumpok, na ka woe lom, teuingat keu mak, mak lôn ka meuninggai." "Ha, ha, peue keuleubehan droe? Ngon soe tinggai droe?" "Ilôn tinggai ngon mak aku." "Alèh nyan?" "Ilôn cit beungoh kuba mak nyang meukat, kubi bu mak, kutingku mak, ilôn na pernah peuék haji mak, kutingku mak peuék haji." Oh, nyoe aneuk nyang berbakti kepada kedua orang tua. Mak, singkat cerita nak peugah, nyoe mulia. Geuwoe sahabat, Uwais Al-Qarni geuwoe bak Allah. Ketika Uwais Al-Qarni geuwoe bak Allah, ureueng gampông meusidroe hana trok. Ureueng gampông han item jak, ureueng gampông han item kalon Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni mak, tiba-tiba geusyik geudong bak saboh bak kayèe. Geudong bak saboh bak kayèe. Geusyik. Eh, nyan kuburan. Kuburan soe? Oh, almarhum. Macam laki Abdullah kubur ni. Tanam tak ada. Bèk neupiké teungku hana yôh gantu, mak. Mak, nyoe baru-baru nyoe kejadian. Teumpat na saksi depan. Supir tu. Kamoe woe mak di Nagan Raya. Ilôn lam mulod nyoe mak lhèe goe kayèe karu mak. Lôn tiga, supir phôn tiga, supir keudua tiga. Hancu. Na hantu, oh, hantu kalon ni. Nyang na kalon lagèe hantu. Mak, nyang phôn ipeukaru di Sibreh. Ya kira. Supir lôn lam meuseujid. Kamoe tamah luwa, jih wéh-wéh beutôi nyan, igeutan beutôi. Peugah kuraya ureueng beutôi. Abong. Nyang keudua lôn, mak. Nyoe bèk peugah nyoe. Ceramah cakeng ngon, ibi hotel. Ilôn kaya hotel nyan. Awaknyan ibi cit. Kana preh, preh lôn. Ibi, mak. Eh, ingat, ya Allah. Poh 2, lheueh acara mandum, lheueh ceramah poh 2, demi Allah, barô phôn teungeut, lagèe na ureueng pèk ulèe keutiga, puang pung, puang pung, puang pung. Poh 2 payah keujeuet. Payah tu. Tak tahu dah lain. Cuba waktu lebih. Ya, mak. Malam baroesa woe Nagan Raya. Bukan lôn kamoe teuk sakét pruet, ikheun bak kamoe. Teungku, tapi oh jak teungku, hana mangat pruet kalau beujeuet kupi. Piôh bak meuseujid. Kamoe lam kama manoe, malam tu kamoe lam kama manoe. Mungkin gara-gara nyan, juga lam tu kamoe lam kama manoe. Karena dia jam ti atau nyiek sagai. Dong nyiek coek lam meuseujid. Hana siram lam puk paléh tu. Ka mak, tamong tu keunan, ilôn hana, ilôn jauh pun sagai. Saboh teuk yau beuet cit. Saboh teuk rayeuk. Di kamoe le acara woe bak moto ju gantoe bajèe. Rupa jih ngon lôn watèe woe meutung. Sama lam moto, sama lam moto, sama lam moto. Sama, berangkat, berangkat, berangkat. Hai, awak droen padum trép ka keunoe. Lôn peugah lhèe minèt. Ban lôn masa peugah haba umu ini. Ngon ureueng peugah haba ngon mak peugah haba. Peugah-peugah gitu. Oke, jadi hai. Mak, nak kamu jalan hantu. Kalau jalan. Hai, Iqbal. Iqbal, ya. Jalan kalau. Ya, na semayang, hantu dum na. Tu, takalon, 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 bibir ya, hidung. Nyan hantu meutuwah tu, mak. Ya, na semayang, hantu. Mau tidak na semayang, hantu i. Bèk tapeugah hantu, hantu, hantu. Aduh, peugah preman nyang cocok janggo. Kak, mak, dulu mak, tiga si nyang geudoe mak. Geukalon meusidroe rakyat hana trok. Jalan geuchik, deungoe keunoe. Jalan geuchik. Deungoe keunoe. Meunyoe na di hinoe, deungoe keunoe. Geuchik gampông, bukan gampông. Dan coba dek geuchik gampông, mak weh ka gampông. Ayo. Betul. Cocok. Cocok lagèe nyan. Geuchik nyang tujuan dia pajoh keu gampông, ka meulakèe. Geuchik beukreueh, geuchik keu gampông nyang pajoh-pajoh, nyan geuchik keumapa-apa. Penting geuchik lôn peugah bak droe. Buleuen Ramadhan, nyang ka teupiléh geuchik, pakai aneuk-aneuk muda keu peurangkat gampông. Aneuk-aneuk muda pakai, nyang tuha-tuha bèk lé jeuet peurangkat gampông. Nyang keunong-keunong stroke, bèk lé jeuet peurangkat gampông. Nyoe mantap peurangkat gampông, jak kamoe. Payah itu rakyat tu. Nyang aneuk muda pakai. Nyoe kadang-kadang geuchik keunoe. Gadoh peugah, aneuk muda hai teuikot sagai tanyong. Aneuk muda gadoh inensi. Aneuk muda gadoh mabök. Kon mabök, hana tapeureumeun. Cit peureumeun aneuk muda. Oi, aneuk muda. Keunoe jak-jak pada. Oi. Keunoe lé. Kapa ka beuet, Dek? Hana, lôn. Na, lôn ibo, abu, abu. Lôn ibo, ha. Enteuk puasa, kenapa dia nak buat? Lôn puasa, berarti dia. Enteuk puasa gampông dan imum. Oke, haji. Enteuk tabi, nyan bacut upah itu. Tabi bacut sedekah. Ya. Sedekah kapa beuet, eh? Lôn hana aku. Ilôn bak buet bantal labu, bak buet bantal almarhum. Ha. Ka berapa tu? Blah dua. Jeuet kaba? Ye, ilôn kubang nyan dulu. Teuka pat ka beuet? Lôn payah basi, kuasa baru tamong dulu, payah basi. Ha, ka kubang, kabang bèk. Lôn bèk bang, ku kamang tu. Lôn punya bang, nak bang. Teuka pat ka beuet? Hana, ilôn budi mesra aja itu sama lengan. Bukan. Bukan dalam isi dah. Mana dalam isi ulang-ulang pun dalam isi. Mak, hai, kau pakai apa? Tanya isi. Pai abeuet. Ilôn hana lôn mesra bak abeuet. Ikah kiban jeuet imum. Bèk, ulôn lôn jikon teungoh bak abeuet. Putra jih, hana, ilôn lôn tu baca-baca seulaweuet beutôi. Honda, Honda. Hana, hana, gampông, gampông, hana abeuet. Kiban ikah siap imum. Bèk, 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 bèk. Putra jih kah? Ilôn peugah-peugah pengumuman iem dan tu. Oh, jom salon peugah pengumuman iem. Kau kayu. Ni aneuk muda pakai. Ijak aneuk muda bulan Ramadan. Sekarang aneuk muda. Nyang baik jak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureueng-ureueng seumangat, seumangat ureueng-ureueng. Nyang bang muda, nyang kamat muda lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Seumangat ureueng muda. Timu muda. Aneuk, aneuk ibu. Sah ayo. Sah. Rapat dan raweh. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Semangat ulôn. Nyang keu seulaweuet aneuk muda, aneuk pantôn. As-salatu tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah, Allahu akbar. Semangat ulôn. Nyang peugah umat ié di gampông, hana jak duek. Nyang keunong ié malam singoh, Kak Ni, Bang Rahman, Bang Ako. Ban, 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 ban. Dan lagi buka, baru hai tujoh pi. Tu. Semangat. Ladôm na tu, aneuk yatim. Iwoe rumoh nyang peugah bak mak, iklik peugah bak mak. Mak. Kok lucu geuchik nyoe, Mak? Kok lucu geuchik nyoe, Mak? Mak, ilôn bék lé geuyue meugeutanyong hana dari pane dayah dan peurak beuet, Mak. Sedih, Mak. Mak, idok keuluwarga-keuluwarga sopo ka keunong ilmu, Mak. Na nyang keunong ban, na nyang keunong amat. Mak, teupeu Mak, mungken malam singoh. Malam singoh, Mak. Ada mungken malam singoh. Ya Allah, Allah, Allah. Roh raya malam singoh. Mak, peugah lé ureueng nyoe, kan lagèe-lagèe nyoe, Mak, gara-gara droe, Mak. Pakon gara-gara nyoe? Geuchik hana geuyue lôn, kana droe janda. Hai, urusan lôn janda, Kak Ni ka janda, cit aneuk na gaya dan ilmu. Kak Ni janda, tapi cantik, Mak. Ilôn nyoe, Mak. Dan sampai iklik aneuk yatim. Ya. Nyoe gadoh ilmu ureueng tuha, bang ureueng tuha nyang bang bineue, bineue bang. Bineue ka umu 70. Raweh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na nyang ka trok bak pageue meuseujid, ya Allah, awak. Hana cucok sagai malam nyoe. Nyang kamat leubeh tuha lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Ureueng keuneuk beudôh meukarat. Meuseulamat aneuk muda. Nyang imum pih tuha, di imum bang salam likot. Ureueng likot meunoe dong. Meunoe dong. Aneuk muda tu meunoe. Muda itu mama. Tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, di belah, di belah. Ini, nyang peugah seulaweuet untuk Tuhan. SMA, Mak. Hai, nyang peugah umat ni, nyoe lah. Singoh sidroe ureueng bak ié, Mak. Hana ureueng bak ié, ka teupeue dah geupeugah. Seumangat agama. Mak, Kak, bèk panyang that peugah. Mak, nyang keudua adalah ureueng-ureueng nyang durhaka ngon ureueng syik hana geuteurimong buku catatan. Nyang keulhèe, ureueng agam dayus, ureueng agam hana pike keu keuluwarga, hana geuteurimong buku catatan amal. Nyang keupeuet, ureueng inong nusyuz, ureueng inong durhaka, hana geuteurimong buku catatan amal. Nyang keulimong, lakèe meu'ah adik-adik, ureueng-ureueng nyang berkekalan dengan minuman keras, ureueng-ureueng nyang berkekalan dengan ganja, ureueng-ureueng nyang berkekalan dengan sabé-sabé, ureueng-ureueng nyang berkekalan dengan hal-hal yang memabukkan, hana geuteurimong lé Allah. Adik lôn, adik, kadeungoe keunoe kupeugah, adik. Tingkah ata-ata bunoe hana peureulèe kadeungoe. Nyang peureulèe kadeungoe nyoe mantong. Adik lôn, nyang kah piep-piep sabé. Adik lôn, nyang kah keunong-keunong ganja. Piôh, dek, piôh, piôh. Piôh! Mak, mak. Hai. Droe nyang peugah. Ayah, droe nyang peugah. Nyoe lôn peugah. Piôh, dek, piôh. Ya Allah. Mak. Abang, piôh, Bang. Ka kalon awak piep sabe. Na nyang bahagia. Benar, ya. Oke, oke. Hai, Dek, awak pengedar sabe. Memang le péng. Memang abang-abang tu. Memang le péng. Na beulanja. Tapi ngon peurumoh hana meurumpok, ngon mak maté hana woe. Deungon dia. Piôh, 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 piôh. Piôh. Dah, lanjut, Mak. Lom, nyang terakhir. Nyoe nyang paleng le. Nyang hana geuteurimong amal malam nisfu Syakban. Dukon-dukon dan ureueng jak bak dukon. Inoe na ureueng jak bak dukon? Hana. Ya, dukon, dukon lôn sakét, lôn sakét, keu ulèe, ka leumah ulèe. Jén di barat, jén di timu. Nyang kheun nyoe pih jén. Kak ni geujak umon, geujak manoe, geusok jando. Kak ni geuwoe imon dan jando di ata nyan. Trok keunan teuingat keu dukon. Mak, nyoe mak, meunyoe tajak bak dukon, ék tapatéh, nyoe lakèe meu'ah lôn peugah keu dukon-dukon. Ék tapatéh keu dukon, talakèe kaya bak dukon, dukon gasien lagoe inan. Geutanyoe tapeugah hana aneuk bak dukon, di aneuk di dukon saboh tan aneuk. Maka mak nyang jak-jak bak dukon, bèk ilèe tujoh nyan mak, ureueng jak bak dukon geupeugah lam saboh hadis, 40 uroe, 40 malam, ibadah hana geuteurimong lé Allah meunyoe ka tajak bak dukon dan ureueng nyang meudukon. Nyang keuterakhir, nyang hana geuteurimong doa bak malam nisfu Syakban adalah ureueng-ureueng nyang peuputôh-putôh taloe silaturahmi, ureueng-ureueng nyang hana gèt ngon teutangga, ureueng-ureueng nyang hana gèt ngon lakoe, ureueng-ureueng nyang hana gèt silaturahmi ngon mak ngon ayah, hana geuteurimong bak malam nisfu Syakban. Ka habéh malam nisfu Syakban. Tatamong beu teuk 10 minèt teuk bak masalah puasa. Mak, puasa geubagi lhèe. Nabi, ulama, awam. Geutanyoe bak keulhèe mak, bak ureueng awam. Nabi, até-até, nyoe tuwoe keu Allah bacut pahala puasa. Ulama, jaroe, mata, babah, meunandum ingat keu Allah. Geutanyoe nyang keulhèe. Puasa tanyoe, preh buka puasa teuka. Boh buet, lalu sakat gula kon. Dek, tajak ulôn nibong ya, tak belum bukaan puasa. Trok keudeh koh peuet, lakèe meu'ah, guntu hawa. Cindoi hawa tu. Pak Wan hawa tu, di ureueng ukat Pak Wan, ka geupeuduek udeueng sikrek inan. Ka beujuka di udeueng nyan keunoe uroe nyan. Ikheun bak ngon, ikheun keueng-keueng bak lagèe nyoe. Ikheun ngon, saban, ikheun peuet uroe ka inoe. Di rikol cit ka na campli saboh, cindoi warna mirah. Cit bayang uroe tarek pruet deudeuek ka kalon warna mirah. Bèk ilèe cindoi geureubak hawa tu. Nyan mak, geutanyoe asai ka buleuen puasa nyang penting buka puasa. Poh 6 ka duduek. Mata ateueh soe. Di ureueng inong ka geuteubiet ié cukôp panyang-panyang mak. Ié tubèe, ié u, ié citrok, ié kupi, ié teh, ié sampéng BO, ié glok. Bajèe that, nyoe lôn peugah buka puasa nyang hana göt. Eunteuk terakhir lôn peugah buka puasa nyang göt. Heu. Ka. Nah. Mata keudeh mak, até jeuet. Nyan beungèh geutanyoe kan. Na mata badri ya? Lalu antoe baroe. Hana jak lagèe ya? Hana jak badri mak. Ha. اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت برحمتك يا أرحم الراحمين. Dumpeue abéh. Nyan ban abéh pajoh, meunoe payah beudôh. BO teupèng, prèk. Nyang göt buka puasa meunan. Nyang göt, mak. Mak, ilôn ka lheueh, meunyoe peureulèe jak rumoh lôn, lôn bloe baroesa, mak. Jak rumoh lôn. Lôn bloe boh kurma 250 ribèe. Boh kurma neubloe ajwa, ajwa. Kurang ajwa. Ajwa kurma Nabi, ajwa. Na lom mangat, sukari. Meunyoe tapajoh ajwa na meurumpok pahala sunat, karena boh geupajoh lé Nabi. Bèk neubloe nyang pasiri. Hana göt, na anoe dalam pasir. Nyan nyang rhot-rhot mak yum. Di Mekah, mak, meunyoe teungoh tajak Tanah Suci, amin. Amin. Meunyoe teungoh tajak Tanah Suci, mak, di Mekah na saboh keudè, mak, di Mekah kurma mandum. Nyoe kalau kujak, ngon kurma lôn. Nyoe, sép le boh kurma, mak. Kurma lagèe bak tanyoe cit, mak, lagèe boh mamplam. Na boh mamplam golek, na boh mamplam empung, na boh mamplam teupông, na boh mamplam nyang hana teupông, na boh mamplam nyang hana golek, macam tu, mak. Lagèe bak tanyoe cit. Boh kurma meunan cit, bloe ajwa, ka. Buka puasa lam keadaan mantong, pakai bajèe. Mak buka puasa pakai bajèe. Pakon? Bak buka puasa mustajabah doa. Inan keuh geuteurimong doa. Sampai mak, Nabi Muhammad lam buleuen Syakban geupeugah lé sahabat sabe-sabe geupuasa. Rab tiep uroe Nabi geupuasa. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, di gata rab tiep uroe tapuasa, ya Rasulullah. Pakon, ya Rasulullah?" Geukheun lé Nabi Muhammad, "Lakèe meu'ah, nyang lôn preh adalah watèe buka puasa. Karena watèe buka puasa, geutanyoe ngon Allah tanpa na hijab sedikit pun dibanding dengan Musa Allah." Nyan maksud. Poh 7 kureueng 15 buka puasa. Poh 7 kureueng 20 tu tadi. Makanan dulu macam. Baik, letak. Nyang peureulèe panyang doa. Ya, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Baca doa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Baca doa. Teungku, doa laén jeuet, jeuet. Ya Allah, neukalon ulôn, ya Allah. Anco. Puasa na, meunyoe buka puasa, wai nyang buka puasa. Padahai bunoe cok uroe teugun nibak lôn. Ya Allah, meunyoe memang nyan jeuet lakoe lôn pakai lom. Meunyoe han jeuet, ya Allah, bri that geulanti. Hai, beuna lah kira-kira doa. Ha, baca doa panyang-panyang. Nyan pajoh boh kurma, nyan sunat, mak. Dipajoh nyang mamèh-mamèh, pakon mamèh-mamèh. Karena meunyoe tapajoh nyang mamèh-mamèh, watèe pruet teukosong, maka kesehatan tubuh kembali, mak. Teungku, inong hana boh kurma di rumoh, boh rolong. Sunat, hana sunat, tapi mamèh. Teungku, inong boh kurma hana, boh rolong hana, kurma teungku. Inong nyang hana mamèh, cit rumoh teungku. Pajoh nyang hana. Mam nyampai teungku, cok di lalu. Tamat. Mak, beupanyang duek, pajoh makanan ala kadar, malam jak tarawèh. Beuék tarawèh, tarawèh 30 mak. Ureueng tarawèh, ureueng puasa, ureueng nyang berpuasa, mendirikan bulan Ramadan, seunang hana datang bulan Ramadan, malam uroe raya, takbir, mak. Nyang keunong nyang takbir ureueng nyan, ureueng-ureueng nyang meurumpok daripada keumeunangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi nyang lakèe meu'ah, di gampông lôn geupeugah watèe takbir malaikat hana geutreun lé. Pakon hana geutreun lé? Karena mercon. Malam uroe raya, pung, pung. Malaikat ya, mak. Geupeugah, nyan ulok-ulok ureueng gampông lôn. Peugah meunoe, ya, keuneuk timbak lôn. Inoe nyang parah lom, mak, teungoh seumayang tarawèh keudéh mercon. Di gampông lôn ka lheueh keujadian. Na ureueng latah sampéng lôn. Mercon watèe seumijit, mak. Pung. Wajah latah, teungoh seumayang, pap ma. Teungoh seumayang, pap ma. Di sampéng nyan, mantong ya abu. Lalu mana? Teungoh seumayang, peugah haba. Di sampéng nyan lom, dah dia peugah haba. Ilôn pi meuikot-ikot, mak, meunandum hana sah seumayang awak nyan. Jameun, mak, hana kalon, ngon ilée ni, bang. Mercon jameun, kau bela tu. Kan nyan tu jameun, paléng, mak, wih, bunga pun. Cok lilin boh lam ruek, puta-puta, puhong. Jinoe mercon kadang, ubé-ubé boh pawa. 50 ribèe. Alasan lôn kan, raya galak ayah. Ngon peulu, pung, pung. Mak, malam uroe raya, takbir. Teungku, ilôn teungoh pasang gorden. Teungoh pasang gorden, takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lôn teungku teungoh keuneuk kueh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Ilôn teungku teungoh nyan bacut. Allahu Akbar, Allah. Allahu Akbar. Puasa siuroe tan. Seumayang tarawih meusigoe tan. Watèe tapi awai. Terakhir. Mak, peugah bak droe. Lakoe droe geujak u blang. Lakoe droe geujak bangunan. Lakoe droe neuhèk dua rumoh. Geuyue tagun Indomie, geuyue tagun bu, geuyue troh keu batèe. Jeuet. Jeuet. Na durhaka ngon lakoe. Na yo. Bèk yo, meunyoe hana teupeue, sayang lé Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe teupeue, droe hana gèt ngon lakoe, bah na, tapi gèt ngon Allah, ngon Allah. Karena keu Allah. Puasa beutôi, buet-buet beugèt, tapi pinah desya-desya mandum, tapeugleh até, tatobat keu Allah. Insya Allah, puasa tanyoe geuteurimong lé Allah. Nyang paling penting that, tajaga dayah nyoe, tajaga balèe nyoe, balèe nyoe beujeuet keu buet, beujeuet aneuk-aneuk tanyoe keu aneuk nyang soleh. Kenapa? Nyang bajèe putéh. Ya, saya, Ron. Ha, Ron. Ron. Ha. Ya. Oke, ya. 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 Ya, itu, itu, itu. Hai, ya, yuk, Pak, ya, yuk. Hai. Hana peue, ya, yuk. Adeh. Aneuk inong nyoe nyang ngon mak sama jilbab. Apa gua? Jadi, nah, ini kan jak. Nah, ada jak kah? Bang Ri, Bang Ri. Jak dulu. Apa? Kakak je jak. Jak. Nah, Bang Nujul. Lam dompet lu nak? Lam dompet lu, cok. 50 dah. 50 dah. Kan dia dah bang, dah. Ya, ya. Nah, ini. Nah. Malam nyoe hana peureulèe raya, lé that ceramah, bak mak dayah. Walid ureueng ceramah. Walid ureueng ceramah, Walid saboh teuk deungoe ureueng ceramah. Nah, ragam makna. Nah, cit keempat dua. Ka bayeue droe, pakon apèh baru dera. Baru. Nanti belakang ibu mama, ini juga ibu mama, ni peugah-peugah bang. Kiban, Mak? Nyang ka, Mak? Hai, nanti bernama. Astagfirullahaladzim. Peugah janda, Mak. Nyang yatim ya pasti janda lah, Mak. Macam. Hai, Kak, senang, ya? Muhammad Rasya. Muhammad Rasya. Ini kalau aneuk beunan Muhammad. Muhammad Junaidi. Muhammad Husni Almuna. Hai, Mak. Ke adik dara. Ikah meunyoe na lakoe lagèe Teungku Husni Almuna na seunang. Ya Allah. Ban han teungeut meunyoe kata abang, abang lagu lah saboh. Sikureueng beuet. Langsung teungeut. Abang, gohlom teungeut ku bang han, itu lagu laén saboh tu. Bila Izrail datang memanggil, ju, tu malaikat. Nyan ban lakoe, apa tu nah, nanti. Nyan lagèe nyoe, nyan lagèe jih. Nyan lagèe jih, muphom lakoe, ya Allah. Nanti ni malam tu. Au. Au. Kecuali peurumoh lagèe nyan. Au. Au. Lagèe pakai rimong ngon mi, ya, Mak. Sonan Muhammad Rasya na jak sikula lam padum? Kelas 1 SMP, oh ma. Lam padum, ya? Kelas 1. SD. Ah, sonan? Vita Amelia. Kurang? Vita Amelia. Tinggai ureueng kah. Leubeh nam kakak mah. Tapi beres, Vita Amelia. Vita Amelia na abang? Kakak? Na dua boh. Dua boh kakak? Dua abang dua boh? Dua boh, yu. Adik na? Ayah macam na? Ayah macam? Memanfaatkan malam ni. Hai kan pah laén meuyan yatim, dia berkah kan ya. Yatim, apa tengah ilée ni? Ya, jangan itu. Dia nak ingat ke mana? Mesti tak dari inoe mana? Seupôt. Jadi meunan. Na jak beuet nyoe? Na. Bak soe jak beuet? Makcik. Bak makcik droe. Droe bak soe jak beuet? Adik droe. Bik Tun. Inoe. Hah? Bak balè nyan. Bak balè nyan. Bik Tun, nyoe makcik. Mak droe nyan keuh. Oh, nyan, nyan, leubak nyan. Mak droe? Ah, ateueh kursi mangat that dua, ha? VIP. Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa baca doa makan. Allahumma barik lana. Qul huwallahu ahad. Allahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Qul huwallahu ahad. Allahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul kufuwan ahad. Mak, jih kon han jeuet, kon kureueng jeuet, mental han jeuet. Kadang keunoe yo, mak hana patéh sineudong droe. Hana patéh singoh, mak, watèe ka hana lé ureueng, beudôh bagah-bagah rumoh, sineuk dong-dong ngon dia. Kira-kira nak ceramah-ceramah, ayo, yo, dong inoe, mak. Nyan eu singoh calon geuchik watèe geupeugah masalah geuchik. Geutanyoe bersatu, masyarakat tanyoe bersatu. Na nyang meunan calon geuchik. Na calon geuchik mak, amma ba'du. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ada dah. Nya, beujeuet tanyoe saleh beuh. Singoh meurumpok ngon ayah lam syeuruga beuh. Ureueng na ureueng tanyong bak lôn, Teungku, mak-mak, ureueng inong-ureueng inong janda, meunyoe geumeukawen laén hana meurumpok ngon lakoe droe geulée, ya? Di syeuruga, mak, bèk ilèe ngon lakoe droe, ngon lakoe gob meurumpok. Nyang penting tamong syeuruga, rahmat Allah geupeugah rahmat 100. Rahmat Allah 100. Geupeutrön u donya rahmat Allah barô saboh. Geukeubah 99 boh teuk keupada peunghuni syeuruga. Laknat Allah, azeueb Allah 100. Nyang ka geupeutrön u donya saboh, geukeubah 99 boh teuk keupada peunghuni neuraka. Maka bèk yo, soe lom. 450, Rasya, kita 450 bagi dua. Beuh, bèk kapri. Ajak gede. Dah lagi. Beuh, bèk kapri, ka bagi dua. 25, 25. Beuh, soe nyang pecah gede? Ah, Rasya pun kita. Kah mantong. Ya, dah hai balik ni. Bak tai mak ureueng inong. Nyang kai tamong ureueng inong payah jadi. Beragam mudah merah ya rupi. Nah, bak Rasya ni, beuh. Untuk bak Rasya je. Nyai turi. Kemuan dong. Mak, nah, kenapa kau balik lagi? Salah. Nah, bagi. 450 tu. Nyoe dari calon geuchik kan? Kampanye hana apa-apa. Tapi alhamdulillah calon geuchik hidup daripada calon geuchik laén tinggi. Tapi lôn hana lôn sebut lah negeri, hana apa. Nyoe, tajuk keu nyoe, tajuk keu nyoe, ha? Ahli yatim, ha? Tajuk keu nyoe. Nak beureukat, tameulakèe beujroh calon geuchik nyoe. Tapi 50 mungkin jroh. Ateueh sijok keu teungku 1 juta, jroh. Soe mantong calon geuchik pike keu dayah jaga walét. Na deungö? Soe mantong calon geuchik lôn meudoa, nyang tem pike keu dayah, nyang tem pike keu gampông, nyang tem pike keu aneuk yatim, nyang tem pike keu janda-janda tuha, nyang tem peugöt rumoh ureueng gasien, nyang tem bangon gampông, nyang tem pike keu dayah, nyang tem peudong jamaah, lôn meulakèe malam nyoe beumeunang. Amin. Amin. Soe mantong? Hai, meunoe mantong. Ha, bèk peucah-peucah lé. Ha, keu Bang Rama 50, keu Kak Syah 50. Beuh, ikah hadit nyan. Ikah hadit nyan. Ha, bandua ikah jeuet mat. Tinggai dah hidup imum. Jeuet. Cocok nyan. 5 Mei gede. Ya, ya, ya. Sekarang gede. Sekarang gede deh. Salam gitu. Awaknyan lagi, ya? Alhamdulillah. Mak, malam nyoe lôn peuseumangat droe. Malam nyoe lôn peuseunang até droe. Malam nyoe neuduek, tinggalan watèe mak, meuribèe malaikat di ateueh, tinggalan. Beutôi keunoe geupeuamphon ureueng gampông nyoe, insya Allah geubela geutanyoe. Walid, Walid, izin Walid, amanah lôn Walid. Maté han maté, udép han udép, jaga dayah nyoe Walid. Ngon na dayah nyoe Walid beuteupatéh, ureueng-ureueng gampông bahagia. Manyèt-manyèt nyang na di sekitar gampông nyoe bahagia ngon na dayah nyoe. Ilewat aneuk jak beuet, iwoe aneuk jak beuet, yuk tiga ilewat, tiga ilewat aneuk jak beuet, di sampéng kuburan, 40 uroe, 40 malam, geuhentikan azab lé Allah Subhanahu Wa Taala meunyoe na dayah lam gampông. Maka sigoe teuk lôn lakèe bak calon geuchik, beujroh gampông nyoe, silaturahmi beudép gampông nyoe. Dan apabila na masalah, meungadulah bak Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe neutem peudong agama, neutem bantu agama Allah, insya Allah, Allah akan geubantu geutanyoe beusama. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirina hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al salatana salatan maqbulatan wa la taj'al salatana salatan marduda. Allahumma ij'al siyamana siyaman maqbula wa la taj'al siyamana siyaman marduda. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.